þá verður þú klálega alltaf upp á halsi. Já, komið sæl þér að hlusta hér á 8FM, við erum í Frústúdíónu. Bjarki Már hér með ykkur og Eysteinn. Sælar. Sælar, heyrðu. Við erum núna komin í hérna, vorum að hlusta á Jóa P. og Króla, helviti góður alltaf. Arrétt. Þá var það bara eitt. Við erum að ræða alvöru belli núna. Ja, þetta eru topnáungar, þetta eru kóngar í leiknum og hérna, við ætlum að taka smá tími að ræða nýja myndina þar. Við erum að tala um myndina fulli vasar sem já, er að koma út. Já, þetta eru Kings. Á frumsýningu daginn og hérna, þetta eru auðvitað strákarnir okkar allra, þetta eru Egill Plóter og nokkuð fjallar og þeir og hérna, þeir voru að gefa svona geggjaða mynd. Þetta er bara comedy, comedy já, Kings. Þetta er comedy gold og hérna... Þetta er nýji fótspæður. Já, alveg talað, þú veist, þetta er bara eitthvað nýtt dæmi og hérna, það er ógeðslega gaman að fylgjast með þeim. Og þú veist, ég alveg talað, þetta er bara geggjum mynd, það er allra að fara á hana, við ætlum að vera með leikinn eftir, þið getið unnið með það. En ég meina, ég var að ræða áttuna í Eurovision eða, Sonja, oh, fine man. Já, shit, good. Egill Plóter King, það sem ég leiðist þetta, sko. Hann lafir ekkert honum. Nei, það er ekkert hannig. Shit, hann bara meina på sviðið, hann bara beinstíf, hann djöllar að ánægða með minni, sko. Hann var gjörsanlega setjandi på sviðið, maður. Já, hann er ekkert að flagga í hálfa, sko. Djöfulsins kóngur, maður. Já, hún verður maður. En, erðu, djöfull var Twitterliðið, maður. Góða fólki bara komið. Hei, falskur, maður. Þetta væli verið öllu, maður. Já, væli verið öllu. Bara, já, hei, einn kóngur loksins komin í úr auðvitað að syngja. Akkurat, sko. Og, þú bara með flotta píu við sér við hlið, sko. Þannig bara að syngja vel og syngja gott lag. Þau eru bara leiðin til Portugals og svo bara að vera að drulluðu mannin, skilja. Já, ég meina, það var jafnt kynjalhutvel. Hvað byrðum maður meira? Já, nákvæmlega. Þú veist, er það ekki aðmáli í dag og þú veist, þetta er fárúlega umræða. En þetta eru alvöru böllur á Agli Plóter, maður. Já, þetta er sko, hann er og ert að grínast þegar það tilkynnt að þið kemast áfram, bara Jón Jónsson og hana, hvað heitir hún hana að heita? Ragnhildstinn. Já, akkurat. Alvöru böllur á Jóni, maður. Alvöru böllur á Jóni, maður. Oh, well, like það er flottur í taunu líka, maður. Já, ert að grínast og hún alltaf helviti spísa, maður. Hún eldist ekki. Hún eldist ekki, hún hefur verið svona tíma 35 model, hún gæti verið 95 model. En ok, við vorum hana. Ok, horfa þetta heima. Mm-hmm. Heyrðu, sem kynir bara áttan. Mm-hmm. Og heyrðu, sjá kóngina nökkva fjallar labbana fremstan í flokki, maður. Þetta var geggja móma. Þessi maður áunarleik, hann áan. Þú veist, þegar svona kóngar taka þetta í Eurovision, þá horfi ég, sko. Já, en þá er það yfir í herra hnetusmjör, við ætlum að hlusta á labba inn. Tjöfilsins kóngur. Cowboys! Lappa inn, taka pík, lappa út, rekta inn, lappa inn, taka